Hello guys, good morning. Jadi pada hari ini berada di Betong. Ke sini ada perarakan nanti. Bukan nanti dah sekarang. Ada perarakan Hari Gawai. Ha, perarakan Hari Gawai niti daun yang sedang berlangsung lah. Mami Strawberry dia sudah pergi dekat stadium tadi. Lepas tu mereka akan pusing pasar sini. Okay guys, stay tune. Jadi reporter lah. Jadi vlogger, jadi sebilik. Bisi temu tadi. Baik. Yang Berhormat Private Anak Ahli Dewan Undangan Negeri N36 Puan Roslin Mapong, Setiausaha Politik kepada Premier Sarawak. Yang berusaha Encik Dominic Chunggat, Pengarah Pertanian Sarawak ke udah bisik kalau kita itu pagi itu. Yang berusaha Tuan Richard Anak Michael Abu Nawas, Residen Bahagian Betong merangkap penasihat Jawatan Kuasa Induk Perayaan Gawai. Sekian dengan pasal dan agak tiga itik berengkau dalam langkau timit, ditarik kita iban. Kita sama berarti ke titik andau penguji tikus sedak dia, kedemuanya. Titik andau penguji. Tunjuk ke pengawal gerobak bumainya, pengawal manggul, nebas, tunung, tanam, ketau, nungkup padi sampai ke pengawal ngangkut padi ke rumah. Selalu ya pengawal tu mai pengawal tu dah diritanya tadi, kita beragak ke titi lebah mansa anak sungai tak ke jalan ke bapak ya. Lalu titi itu megak nanda kutai mayuh kita mayuh kerja pengawal itu serta. Kaki dua kapan kita sama rindu. Bak mua panggau tu ke pentas pit stop itu mesti belan biak dekat mantai ke main asal. Hanya bala nembiak sekolah serta enggau bala PIBG bak sekolah sedak dia. Baju Buri, baju Orang Ulu, baju Bidayuh enggau baju Burung sereta sirat ke dikena sida ke lelaki. Sama-sama kitai beratika sida ari SMK Saribas. Kita sekali lagi tampil ke jari ngagai kontijen SMK Saribas. Sapa kitai? Saribas. Sapa kitai? Saribas. Ba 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 ba. Akan menjadi beras. Dan beras ini nanti akan ditutuk menjadi tepung beras. Tepung beras ini pula akan digunakan untuk membuat kuih muih semasa perayaan Hari Gawai Dayak. Kaum wanita akan membuat kuih muih tradisional orang Dayak yang dipanggil sarang semut. Okey. Selain itu, semua masyarakat pada masa ini akan menggunakan pakaian yang indah-indah dan ceria, contohnya ngepan, baju burung, baju bidayuh, baju orang ulu, baju kebaya untuk menunjukkan kesyukuran atas hasil yang melimpah pada tahun tersebut dan menandakan berakhirnya musim menuai. Jadi elemen itulah yang akan dipersembahkan oleh kontingen SMK San Agustin dalam pertandingan perarakan sempena perayaan Gawai Dayak Betong tahun 2025. Tajuk rumah panjai dia kita meda orang bermain sape. Bisi orang ngaga panganan semut. Bisi orang nutuk. Bisi ngindik padi, nutuk padi. Mujur mansang. Terima kasih tinggi. Timang Kenyalang. Mujur mansang. Nama siti agi segulai sejalai. Persembahan Kuntau. Diatu kitai terus ngagai kategori A. Dalam kategori A tu iya nya jabatan-jabatan kerajaan badang bekanun dan swasta. Bisi 5 buah kontijen ke nurun ngambi bagi dalam kategori A tu. Lalu keterubah tu kitai beratika sida ari Salcra Betong ke datai betubuh 60 iku orang diketuaika Henry Anak Chong. Kaki aku udah bekenji di bari besi selumpung bakang aku udah disilang baju dabung. muka. Kaka bala pia laban aku alah dipanah sida bujang bungah raban Salcra ngambi ke bisi tanda basa ngagai bala kitai ke sama bela gaga. Ooha. Nya alai ke tau aku diau ke selangit enggau manuk labu enggau batu panjai ngendang ke atas. Kena aku miau sida ke bujang sida ke dara biak ke diketu sida diketu mesai. Terima kasih ngagai enggau YB udah ulih sama datai. Oha. Diatu ku miau ke manuk ijau selanjau kansi kubah ensulai. Manuk tu ga kena aku miau kita ke kalu pugu tuai. Laban kita orang ke pandai ngibun bilik landik ngibun ruai mai ke repai nandai nurun ngabang. Nya alai tak tebelenga bisu mih tudah aku miau ke manuk ijau selanjau kelabu udung merudu panjai ngengkang di belakang. Laban manuk tu kena aku miau sida ke indu kalu pugu ngibun telinsu udung temiang. Sida tu meh orang ke pandai dikechunggai jari ngengkam, landik ngubah batang lidi nyadi sedan bemban. Buah naka pemanah baka nengkit baka buah naga nengkelan. Tang kenang ke kitai beguai raga enda ingat ke sida ke nembiak laban sida tu meh ke jemah ila ke deka nyadi tambak nganti entak arus pemansang, bulih diploma ngambi degree nyentuk PhD. Ooha. Udah bekau biau tong sida ke sakit asuh gerai sida ke pandai sida ke sekula asuh pandai sida ke gawa begaji besai sida ke bumai bulih sedandang besai. Nya alai ketu ku minta sagu ke menang bidu ngagai gempilu batu anggung minta pandai ke manah rechap ngagai tuchung menyaung. Gayu meh kitai ku biku gerai ku sempandai tempa rinto jelai nama ku Allah Taala. Oohaa. Kita sekali lagi tebik ke jari ngagai pengari sida ari Salcra Betong. Dilengka kami naka tu dulu laban kami nadai penemu. Arap ke taun baru kitai sama ulih begempuru begulai sejalai ti betung landai. Lejawang wai ngaja ari kami Salcra terima kasih selamat hari gawai. Kontijen ti kedua dalam kategori A sida betubuh 105 iku betuaika Shadan bin Abdullah ngarika Pejabat Kesihatan Bahagian Betong. Kitai sama beratika sida ari raban Pejabat Kesihatan Bahagian Betong. Sinapsis tauka cherita ke bisi diberi sida ngagai bala kami ditu. Perarakan Gawai 2025 oleh Pejabat Kesihatan Bahagian Betong bertunjangkan semangat keharmonian dan bersatu padu tanpa mengira kaum dan agama masyarakat dan agama masyarakat dalam menyambut Gawai Dayak. Perarakan ini dimulakan dengan mengetengahkan model Rumah Panjang Dayak Iban sebagai simbol perpaduan dan keharmonian komuniti setempat pelbagai kaum terutamanya kaum Iban, Melayu dan Cina di bahagian Betong di mana ahli komuniti hidup secara kolektif dan harmoni. Simbolik rumah panjang ini turut menggambarkan pendekatan bersepadu dalam penjagaan kesihatan masyarakat, saling membantu dan berjaga-jaga antara satu sama lain. Seterusnya pokok getah pula mewakili sejarah ekonomi dan kehidupan masyarakat luar bandar yang bergantung kepada hasil bumi serta kesedaran terhadap keselamatan pekerjaan dan kesihatan pekerja ladang yang turut dijaga oleh pihak kesihatan. Pokok getah merupakan mercu tanda yang melambangkan Bandar Betong. La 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 la. Eh, kakak kakak kakak. Iaitu kita berarti ke raban ti ketiga dalam kategori A sida datai 43 iku betuai ke Encik Steven ngari ke pejabat Residen Bahagian Betong. Kontingen keempat dalam kategori A. Kitai beratika sida ke datai betubuh 30 iku lalu ketuai ke Puan Tiana Anak Gasing ngarika Majlis Daerah Betong. Raban sida ari Majlis Daerah Betong deka bemain sape merindang kitai mayuh ba Pit Stop ditu pagi tu. Tapi ke nyari sekali agi ngagai sida Majlis Daerah Betong udah bemain sape enggau ajat orang ulu ditu. Diatu kita datai ba kejut kontijen ti penudi dalam kategori A. Datai betubuh 40 iku betuai ke Encik Billy Anak Sup ngarika Jabatan Kerja Raya Bahagian Betong. Kontijen JKR bahagian Betong terdiri daripada 40 orang peserta yang diketuai oleh teknologis Billy Anderson. Kontijen ini melambangkan asimilasi kebudayaan dalam menjayakan projek infrastruktur kerajaan selaras dengan moto We Build For You. We Build For You ari JKR bahagian Betong. Iya nya kategori kepenudi iya ba pengawa bejalai bala mayuh nyerumba Pengerami Gawai Dayak taun 2025 Bahagian Betong lalu dalam kategori B tu bisi tujuh buah kontijen sida ke sama deka enggau ngambi bagi lalu ke dulu ari sida semua nya iya nya sida ke datai ngari ke SDNU enggau SIDS Seratok betubuh 30 iku lalu betuai ke Sita anak Ingka. Penyertaan kontijen SDNU dan SIDS Seratok merupakan simbol perpaduan, warisan dan semangat kekitaan masyarakat Dayak, amnya, dan juga untuk memperkukuhkan identiti budaya dan memupuk semangat muhibah dalam kalangan masyarakat berbilang kaum di Sarawak. Terima meh ari sida SDNU enggau SIDS Seratok. Raban ke sekali tu tauka kontijen ke sekali tu ke ngari ke GOAS tauka Gabungan Orang Asal Sabah Sarawak. Bilangan peserta 30 orang diketuai oleh Encik Benjamin anak Lawrence Ladun. Okay, nama Globalisasi budaya adalah gagasan makna dan nilai dengan cara tertentu untuk memperluas dan mempereratkan hubungan sosial serta budaya. Melibatkan pembentukan norma bersama yang sesuai. Jadi, terima meh persembahan kebudayaan dari sida Gabungan Orang Asal Sabah Sarawak. Kontijen ke nangkan ke tu iya nya kontijen ke datai ngari ke Dayak Bukit Kelingkang betubuh 100 iku lalu betuai ke Greg Nicholas Mering anak Ngadan. Kontijen ti keempat dalam kategori B iya nya kontijen ke-15 dalam pengawa bejalai bebala mayuh kitai taun tu datai betubuh 50 iku lalu betuaika Tuai Rumah Gawan Anak Merom ngarika Gerempung Tuai Rumah tauka GTR N36 Layar tempika jari ke penatai sida tu. Gerempung Tuai Rumah N36 Layar nya siti NGO ti tumbuhka ba taun 2018 lalu naka ke diatu ngembuan 91 iku raban ke nyengkaum 91 iku tuai rumah ari 91. Buah rumah panjai dalam Dun 36 Layar. Enggau rambai jaku Tuai Tegap Rayat Entap, gerempung tu aktif ba pengawa sosial enggau komuniti ke diatur ba menua Betong ke ngelama tu. Lalu sekeda ari pencapaian tauka utai ke udah ulih sida KDR N36 Layar iya nya sida udah menang dua kali tauka nyadi dua kali juara perarakan Gawai Dayak Bahagian Betong kategori NGO Rumah Panjai dalam taun 2023 enggau 2024. Nangkan ke nya, sida mega udah dua kali menang juari nyadi juara Niti Daun Peringkat Negeri Sarawak taun 2023 24 ke diatur di Kuching dua taun ti udah. Lalu naka ke diatu ngembuan 91 iku raban ke nyengkaum 91 iku tuai rumah ari 91 buah rumah panjai dalam Dun 36 Layar. Enggau rambai jaku Tuai Tegap Rayat Entap, gerempung tu aktif ba pengawa sosial enggau komuniti ke diatur ba menua Betong ke ngelama tu. Lalu sekeda ari pencapaian tauka utai ke udah ulih sida GTR N36 Layar iya nya sida udah menang dua kali tauka jadi dua kali juara perarakan Gawai Dayak Bahagian Betong kategori NGO 2023. Menang juari nyadi juara Niti Daun Peringkat Negeri Sarawak taun 2023-24 ke diatur di Kuching dua taun ke udah. Lalu sida mega udah nyadi juara Kejohanan Safari Rakit Balik taun 2023 lalu udah mujur dua kali ngatur tauka mengajurkan Betong Food Festival ke taun 2023 enggau taun 2024. Sekali agi tepik ke jari ngagai GTR N36 Layar. Seterusnya kita mengalu-alukan ke kontinjen ia ke 15 pada pagi ini, 16 ya. Datang seramai 50 orang peserta diketuai oleh Bendohing James Samit. Tepik ke jari ngagai Kedazan Dusun Cultural Association Sarawak. Kedazan Dusun Cultural Association Sarawak adalah salah satu cawangan KDCA Hong Kong Koisaan di negeri Sabah. Persatuan yang bersifat kebudayaan dan tradisi ini menitikberatkan kepada pemuliharaan, pembangunan dan mempromosi pelbagai budaya dan tradisi kaum Kedazan, Dusun, Murut dan Rungus yang merangkumi 45 etnik di seluruh Sabah. Kebanyakan masyarakat KDMR ini yang di Sarawak ini terdiri daripada mereka yang telah menetap secara kekal kerana berkahwin dengan penduduk tempatan. Ada juga yang masih belajar dan bekerja di negeri Sarawak. Persatuan ini berhasrat untuk mempromosikan adat dan budaya KDMR bersama-sama dengan etnik Dayak lain yang ada di bumi Kenyalan. Beri tepukan untuk Kedazan Dusun Cultural Association Sarawak. Menitikberatkan kepada pemuliharaan, pembangunan dan mempromosi pelbagai budaya dan tradisi kaum Kedazan, Dusun, Murut dan Rungus yang merangkumi 45 etnik di seluruh Sabah. Kebanyakan masyarakat KDMR ini yang di Sarawak ini terdiri daripada mereka yang telah menetap secara kekal kerana berkahwin dengan penduduk tempatan. Ada juga yang masih belajar dan bekerja di negeri Sarawak. Persatuan ini berhasrat untuk mempromosikan adat dan budaya KDMR bersama-sama dengan etnik Dayak lain yang ada di bumi Kenyalan. Beri tepukan untuk Kedazan Dusun Cultural Association Sarawak. Mazau dari persembahan dari KDCA Sarawak. Kita ke jari terima kasih. Terima kasih ke penatai kita ke udah bendar nyukung pengawa jalai bebala mayuh nyerumba pengerami gawai taun tu. Terima kasih sekali lagi. Kedua penudi sida tu datai ari jauh betubuh 33 iku ti betuaika Tuai Rumah Ngindang Anak Labang datai ari Rumah Panjai Rantau Kemayau Manis Lubok Antu. Tempik jari ka penatai sida tu. Taja pan jauh, raban sida tu endang seruran mantu serah datai ngagai pengawa bejalai bebala mayuh ke diatur di Seri Aman enggau di Lubok Antu lalu nitihka berita bisi udah kala didinga sida tu udah Dua tiga kali menang dalam pengawa bejalai bebala mayuh tauka disebut sida niti daun di Lubok Antu. Berserakup menuju pemansang budaya kami di rumah panjang yang jauh di pedalaman Lubok Antu, Ulu Engkari. Oha, segulai sejalai menyelingi pandung. Segulai sejalai bersama kami ibarat sama-sama berjalai beriringan memusik pandung yang dibina ai tuai ai pengayu diletak di bawah pandung yang didirikan ari ruai tuai rumah. Reti pandung sarang ke digaga betengah ruai maya masyarakat Iban ngintu Hari Gawai. Oha! Segulai sejalai nutuk padi beras. Beterimakan beserakup nuju pemansang segulai sejalai bersama-sama menggunakan lesung menutuk menumbuk padi untuk menghasilkan kulit padi agar menjadi beras. Ditu orang ke nuduk padi, duduk dua, duduk tiga, peda kita sepiak kanan kami ke bediri ditu. Ngajat Atas Tawak merupakan sejenis tarian ngajat yang dipersembahkan oleh suku kaum Iban bagi tujuan untuk berhibur, segulai sejalai, berayah bergerak baka orang ke nebas jalai, jari kanan ke nebas jalai, jari kanan nyandang duku nyambur, Lalu jari kiba entepa-entepa kaki engkajat sereta disingka-singka akih beraya apus rumah. Gawai Kenyalang, Bala Iban nemu Gawai Kenyalang ari bala orang di Panggau Libau, Gendap di Biau, Gempung Isang, Nyadi tedung, nyadi remaung lalu munuh kitai. Tang gawai tu mega tau diduduk enti kitai bisi mimpi diasuh Petara begawai tauka lebuh kitai boleh padi tauka pengajar. Kenyalang dibai kami ari rantau Kemayau Manis, Ulu Engkari Lubok Antu. Kitai udah meda bala kami di rumah panjai segulai sejalai nunduk ke chara kami ngadu ke pandung segulai sejalai nutuk padi awak jadi ke beras kena kami ngadu ai tuak. Sejuk segulai sejalai bala indu sama ngajat atas tawak kena nyambut temuai datai ke rumah panjai. Selamat Hari Gawai gari kami. Ulu Engkari Lubok Antu. Up! Up! Ya. Terima kasih. Terima kasih ke penatai kita ari jauh ke udah bendar nyukung pengawa kami iya nya pengawa pejalai bebala mayuh nyerumba pengerami Gawai Dayak taun 2025 bagi menua Betong. Diatu kitai nyau datai ba raban ke penudi tauka kategori ke 18, raban ke penudi ke sama enggau kami bagi dalam pengerami bejalai bebala mayuh nyerumba pengerami Gawai taun 2025 bagi menua Betong. Datai ba raban ke penudi tauka kategori ke 18, raban ke penudi ke sama enggau ngambi bagi dalam pengerami bejalai bebala mayuh nyerumba pengerami Gawai taun 2025 bagi menua Betong. Nya alai datai betubuh mayuh 200 iku dituaika Tuai Rumah Bantan Anak Jerman, sida nurun ngarika Gerempung Tuai Rumah N37 Bukit Saban. Tebek ke jari ke penatai raban sida tu. Jadi tadi kitai sebagi pagi tu udah beratika 18 buah kontijen bejalai bebala mayuh lalu ngetu ba pit stop kitai ditu endur sida mandangka main asal lalu ari 18 buah kontijen bisi empat kategori ke enggau ngambi bagi lalu ke penerang ngagai bala kitai mayuh ke sama bisi datai ditu pagi tu. Penyampau pesereta bedaftar iya ke didaftar enggau bejalai bebala mayuh bisi 1590. Lalu tambah enggau bala sida ke bukai ke ngiring kitai tadi, sida ke ngerandang jalai, penatai bala mayuh ke enggau bejalai lebih kurang 1600. Terima kasih. Terima kasih ngagai sukung bala kita ke dah datai ari jauh. Terima kasih ngagai bala iya ke sama bediri lama sepagi-pagi tu ditu meda pengerami kitai ke sepagi-pagi tu. Udah tembu raban sida tu lagi bejalai mansa panggau pit stop ditu dia bala pemesai. Yang Berhormat Yang Berhormat sereta enggau VVIP deka mansang ngagai perkarangan Dewan Panglima Rentap laban din agi kitai deka nemu pemutus ni bagi sida 18 iti kontijen ke menang dalam pengawa kitai ke bepejalai bebala mayuh sepagi-pagi tu lagi. Jaku gerah ngagai bala kitai ditu.